Uus päev meistrit liigas, uus päev siin Trio Betti jalgpalli stuudios ja tänane päev toob kindlasti sama huvitavaid mänge kui ka eile. Meie valisime selliseks mänguks, millest kõvasti rääkida võib-olla rohkem kui tavaliselt Real Madrid ja Sporting. Vanasti, kui ma veel kontoritööd tegin ja märkasin, et keegi tuli sama särgiga teisel päeval tööle, siis ma sain aru, et ta pole vahepeal koju jõudnud. Nii et sa pole jõudnud. Kus sa käisid? Käisin tuhnimas statistika arhiive, et vaadata, kas või kui palju Sportingul võiks Bernabeul Reali vastu üldse variante olla. Ja tundub, et ega väga palju ei ole. Nii et mina ennustan, et Real võidab. Juba. Sa ei saa nüüd... Aga, okay. aga vaatame korra seda tabelit, kuhu siis sattunud on see kord Real. Tiitlikaitsija, kes on siis taas alustamas teekonda, et tõusta esimeseks meistrite liiga meeskonnaks, kes suudaks tiitlit kaitsta. Seni siis just selles meistrite liiga formaadis, mitte keegi kunagi varem pole seda suutnud ja ei suutnud Real siis pärast seda 2014. Aasta võitu ja mitte keegi mitte kunagi pole seda suutnud. Nüüd Real mängib Sportinguga ja Borussia ja Varsavi Legia on teine paar. Ilmselt Real siit ikkagi gruppis edasi läheb, nad on teinud seda juba aastaid ja aastaid ja aastaid. Jaa, nad on 20. hooaega järjest praegu meistrite liigas ja kõigil nendel 20. korral on ka alagrupis edasi läinud, nii et ilmselt üks kõik, kes seal parajasti ka treeneribukis on, kes iganes seal superstaaridest väljakul on, siis selle lähteülesandega saadaks ilusasti hakkama. Lisaks sellele on ikkagi päris muljetavaldav statistika, et viimasel kuuel hooajal vähemalt poolfinaalis, eks ju, nii et need kaks võitu sa mainisid juba ära. Kui üldse keegi, kes teab, võib-olla tõesti on just nemad need, kes võiks selle kahe järjestikuse võidu ikkagi needuse murda. Meenutame enne meistrite liigat hooajal 89-90, ehk et ikka päris ammu meistrite liiga eelkäija, meistrite karikasarja võitis AC Milan, ehk et siis selline pretsedent on küll ajaloost olemas. On olemas küll, jah. Aga tõepoolest enne, kui see uue nime ja uue formaadi sai. Vana inimene ikka tahab minna hästi kaugusse ajalukku, aga nooremad ikkagi on sellised ärksamad mehed ja räägivad sellest, mis hiljuti on juhtunud. Ja just see, et Real Madridi eelmise poole hooaja pealt tulnud peatreener pole siis lastud meeskonnal teha muud kui ainult võita. Näiteks võtame koduse liiga, siis on saadud järjest 15 võitu, 12 eelmisest hooajast ja nüüd kolm juba siis sellest hooajast. Et kuidagi nagu tundub, et see Reali masin ikka liigub väga hästi. Viimases 44. Meistrite liiga alakupi mängus on Real jätnud ainult ühe korra värava ise lõõmata. Ja see saldo, et kas või kui palju nad üldse kellele kaotanud, viimases 19. 17 võitu, kaks viiki alakupi mängudes üldse. See on karvid numbrid Sportingule, kes küll tuleb. Plus teadmine, et vana Sportingu enda mees, Cristiano Ronaldo, kes pärast EM-finaalturniiri sai vigastada või seal finaalturniiril, jättis siis hooaja esimesed mängud vahele. See ei mõjunud nagu Reali mängule üldse halvasti. Nüüd tuli Ronaldo tagasi, võttis 6 minutit aega nädala vahetusel, et mees lõjuma kohe värav. Ehk see mees on ka jälle hoos ja on öelnud, et see Sportinguga mäng tema jaoks saab olema üsna selline emotsionaalselt, nagu, no mitte raske, aga ikkagi natukene sellisem nagu teissugune. No Kalev ei luba jah, vanu aegu pikalt meenutada, aga ühe asja mainiks ära, et kui sa Ronaldo ja vana koduklubi peale juttu viisid, siis ühe korra varem on ta oma vana koduklubi vastu meistrite liigas mänginud, siis küll Manchester United ees ja hooaeg oli 2007-2008, kui ma mäletan. Ja siis tookord lõi Ronaldo mõlemas mängus Sportingu vastu ka värava. Nii on ja siis me näeme, et mõlemad meeskonnad on siis täis eduga jätkamas. Et neid satse, kes oma koduses liigas pärast 4 vooru oleks täis eduga väga palju, Euroopas ei ole, isegi PSG ei kuulu nende hulka. Real siis on võitnud kõik viimati siis 5-2 osa suunat. Ja Sporting on võitnud ka kõik 4 mängu, nii et Sportingu jaoks Portugali liiga on alanud küll väga võimsalt. Jah, et siin näeme, et Realil on ka see superkarika võit on siia neljasesse rivisse. Kodus 3-3, Sportingul 4-4, nii et kodus tulevad mõlemad väga hea hoo pealt ja see, et kas ja kui palju seal Realil väravaid lööb, noh ilmselt isegi kui see ei ole parajasti Ronaldo, siis tuleb sealt tagant liinist mõni mees ja lööb mõne ära. See on fenomenaalne. Sergio Ramos on löönud 13. viimases liiga mängus järjest värava. Et mees, kes ka tegelikult selle superkarika ju viis jälle otsustavalt lisaajale, et see mees võib ikkagi igas mängus ka värava lüüa. Nii et me peame tegema kohe ka ennustuse ja me kohe teeme ka. Ja teeme.
Eks siis, Toomas, sa alustasid väga bravuurikalt, pakkusid kolme viiki esimeses voorus. Nüüd on esimese vooru teised gruppid oma vahel mängimas. Ja kas sa julged täna siin Real Madridi ja Sportingu mängus ka panna raha kuhugile mujale kui Reali peale? Ei julge, eks see enesetapp oleks ja selles mõttes selline selgelt masohistlik käitumine. Et selge on see, et igagi adekvaatselt käituv inimene, eriti kui ta tõepoolest peaks veel raha alla panema, siis ütleb, et Madridi Real selle mänguga võidab. Ma ütlen ka, et Real selle mängu võidab. Siin ei ole, tundub küll rohkem mitte midagi teha, aga huvitavamaks läheb selle gruppi teine mäng kindlasti, kus on siis Legia, Varsavi Legia, Poola Sats, Meistrite liiga alagruppi turniiril. Seda ei ole juhtunud päris mitukümmend aastat ja siis on Dortmundi Borussia, kes eelmise aastal jättis meistrite liiga vahele, aga nüüd on taas jälle tagasi ja kohtuvad oma vahel. Legia pole mitte kunagi suutnud Saksamaa meeskonda Euroopas võita, aga nüüd koduväljakud mängivad. Ma ütlen, et see mäng jääb viiki. Legia Dortmund jääb viiki. No ma lähen siis ikkagi pööraseks ja ütlen, et Dortmund võidab. See on väga pöörane. See on väga pöörane. Ja üks mäng veel, see on siis Juventus ja Sevilla, mida me ka teles näitame. Sevilla uue treeneri käe all, et kes teab, kuidas tal Euroopas ikkagi aste kõrgemal taaskord peale neid Euroopa liiga paugutamisi minema hakkab, aga ma nüüd küll nii palju ei julgeks neile pakkuda, et nad Juvest kodus Torinos, Juve kodus siis Torinos jagu saavad, nii et mina panen raudselt, et Juve võidab selle. Ainult üks number räägib selle juttu kasuks, ehk et Juventus on 17 matši koduväljakul meistrite liigas kaotuseta, viimati siis aprillis 2013 see juhtus. No ma lähen siis ikkagi natuke pöörasemaks. Ma ütlen, et Sevilla suudab sellest mängust viigi välja võtta. Ehk siis see mängib viigi. Meistrite liigaga on selleks nädalaks kõik, aga me räägime teile reedel veel ka algavast uuest voorust Inglismaa jalgpalli Premier League'is ja võtame luubi alla kohtumise Chelsea ja Liverpool.